Il était toute la légèreté du vieux Mans, une sorte d'entité illustre et furtive, une légende colorée du quotidien, une allégorie aux ailes vives, virevoltant dans l'air de notre temps. Sa carcasse élancée, reconnaissable de loin, annonçait invariablement de bonnes nouvelles. Il passait dans les rues en laissant derrière lui un sillon de bonheur. Ses mots bénissaient et jamais ne maudissaient. Il apparaissait comme le printemps sur les pavés, l'aube au-dessus des grisailles de la ville, l'étincelle au sein des torpeurs dominicales, le soleil sous la pluie. Le personnage brillait en maintes circonstances et en toute saison de sa seule présence entre les murs de la cité antique. Authentique surprise du jour, il offrait des fleurs aux passants qu'il croisait, avec plein de fraîcheur dans le cœur et autant d'azur dans les yeux. Sans autre raison que par sincère amour de ses semblables. Il abordait les gens de sa mine radieuse, qu'ils fussent riverains de toujours ou simples oiseaux de passage, et dans un geste de gratuité, aux accents délicieusement surannés, fleurissaient leurs poches d'une rose éternelle ou bien d'un coquelicot éphémère. Sa façon à lui de laisser sa signature sur les âmes, tout en délicatesse. Avec ses allures de papillon auguste, sa longue silhouette élégante, sa barbe de lumière et sa face grecque, il ressemblait à une statue palpitante. Christian Frouin, aussi surnommé Froufrou, brûlé d'idéalisme, s'enflammait de compassion pour ses frères humains. Lui qui déjà très tôt dans sa vie fut meurtri par l'histoire. Éprouvé par les tourments de son siècle, il avait su conserver intacte sa foi en l'espèce pensante. Il croyait en le meilleur de l'homme, laissant le pire au passé et peut-être aussi au pardon. Et préférait embellir l'avenir de son large sourire rempli d'espoir. Véritable jardinier de la joie, il cultivait les beaux sentiments pour mieux récolter les richesses de l'humanité. Oh certes, il n'appartenait pas au même camp que moi et se situait même radicalement à l'opposé. Lui le rouge, moi le bleu. Lui le progressiste, moi l'extrémiste. Lui le doux, moi le dur. Pourtant, j'éprouvais de l'estime pour cet adversaire idéologique. Bien qu'il fût athée, très à gauche et passablement rêveur dans ses prises de position, Froufrou se révélait un être foncièrement juste et naturellement bon, animé d'une flamme humaniste très pure. Il incarnait la bienveillance et l'altruisme, et je sentais en lui un souffle des hauteurs, entendais un évangile des sommets, percevais un trésor universel. Il est parti droit au ciel, je le sais.